Alexo Media don come again. Alexo Media don show. I greet everybody, come back to Alexo HQ. Today is the 10th day of April 2023. Today, so, e mark say, but most of all these people doing cultists, claiming we are this, we are brotherhood, they no love themselves. Now, as I dey talk to una so, for Edo State, for Anwoshi, Black Axe member brought down their own Black Axe member, all because of position. Position. Na dem bring their fellow brother come down. The position, so no be to go, no be to become Edo State governor, no be to become vice president for Anwoshi Polytechnic, no be even to become youth chairman for Anwoshi. Just position of this, in fact, if I say silence no dey cost, man no go dey cost. Of this thing wey they believe on, they bring their own fellow brother come down for Anwoshi. It's a disgrace to confraternity for you to take the blood of your own. At the end, you see your brotherhood. Where is the brotherhood? No, just listen. Call, no fit play the video, but the video dey available for Telegram. You say wait. If I dey take, Mikado say, John say, so I fit use wait, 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 wait. Mikado say, wait. You say Mikado say wetin? Say John say wetin? He say they don suspend Kana Bonu. The, yeah, say we no, me no get any power. We no get any power against anything wey they do. Say na power of the zone. Na im dey use. All those kind of stuff. You get the Wait, power of the zone. I tell her say, okay, Okay, which of the zone? Which zone? Which zone? Which zone? Which of the zone say which power of the zone they use? Which power of the zone? Which person give am the power wey they use? Which zone give am power? The BNZ now. Na give am power wey they use. So the level now be say why I dey talk this thing be say you dey video me, no be say you no dey video. I know. Yeah, you no talk before you talk now. Na your life we dey talk for here so. Now ask am say now I never one day offend anybody for this temple. I no wan make be say in a way wey be say tomorrow reach now, and you go dey see me for road, you go dey get one stigma say dey follow me. Na carry for You understand? So even at as then, e get any year when I don hide for where e dey say I be so so office. Na yesterday they give, yesterday night they give the office. Who you wan call issue? And Now I tell her now say You no dey alive say you be elder. You no dey talk. No worry, the man. Say I be any OS. Una perfect this man. If he move, let him leg. You understand? I know where I wan go. Where I know say na years now I dey with. That is why our previous video we report say Black Axe dey cry come out and see the numbers of Jews wey they get. If they wan do their jolly, they wan ban people. Initially, they get 500, 200, 250. But right about the number, they limit. You know why? Because of the work wey we dey do. Me, I'm not a cultist blogger. If na here wan come out, people dey come here blog, I go still talk am. If na bad fight to come out, anybody wey I get, na dey talk. I no go talk wetin me no get. So if I dey treat your own party like this, you say, "Alex hate Black Axe." Jomafu, I no send you. You feel me so? Because me here, I dey do eye opener. Open the eyes of the young ones shall grow. Wey dey see all this cult say, but if I grow up, I belong to Black Axe. Black Axe is very rugged. I belong to Eye is very rugged. I dey open the eyes say there's no ruggedity in it. It's madness, foolishness, and stupidity. Na full everything. Imagine your own brother just because of a dispute, just because of ordinary misunderstanding, you send out to judgment. Your own brother wey dey share the same orientation with you, wey knack the same ogede with you, wey dey everything wey dey do, him dey do am. You go poof am. At the end now, you come come outside, you come dey tell me say, you come knack Black Axe. You come carry tools, you come go dey revenge. Say, hey, they don kill my brother. When you yourself get mind kill your own brother, is that no madness? So what is the essence of joining the, what is the benefit? Wetin go make people come dey join? Thank God say we dey do video, people dey see am, people eye dey open, see, but there's no gain. Yes, na there's no gain. Just like one movie with Michael Hart, say the day you decide to join secret cult is the day you decide to die near death. Na just this guy so say member, you suppose see member go get cover. They don show what's the level. But your member carry sit down for ground. They see poof am for ground. Im own brothers, no be enemy o. So what is the need of telling people to come out? Wetin una wan tell us? Wetin una wan tell us? What is the need una go dey revenge if they kill una guys? What is the need? Una no fit love una sef. Black House for Lagos dey complain that the other time say for Lagos like this, no unity, the heads dey quarrel. That's why men know say they dey quarrel, they run enter there, they through with them. But they know say they dey quarrel. Wetin be meaning of all this? Una no fit do so. The more una dissolve, everybody find their way. You use one name take dey kill una sef on a daily basis. No be mumu thing be all this one. More of a live video, comment, subscribe, share to all social media platforms. First time you come across our channel, just subscribe before you jump out of the one of my people. Aleshe Media don come again. Aleshe Media don show again. Better blogger wey know e way.